Halo, selamat datang kembali di Ide Kreator YouTube. Dan pada konten kali ini saya akan membagikan beberapa website penyedia sound effect. Dari mana duitnya? Ya, sound effect ini penting untuk konten kalian agar tampil lebih hidup, agar tampil lebih bagus lagi, menarik bagi penonton untuk dilihat, dan tidak membosankan. Sebelumnya, bagi yang belum subscribe, kalian bisa klik subscribe terlebih dahulu, dan jangan lupa klik loncengnya. Oke, jadi untuk mendownload sebuah sound effect, di sini kalian memerlukan internet pastinya ya. Di internet juga nih pula. Nah, jadi untuk website pertama yang bisa kalian gunakan untuk mendownload sound effect itu bernama FreeSound. Ya, jadi website ini penyedia sound effect ya, yang bisa kalian gunakan nih. Ada berbagai macam sound effect terbaru yang biasa konten kreator gunakan ya. Dari mulai suara-suara aneh ya, gitar, ini ada gitar. Nah, ini juga ada piano loops ya, ada transformer, ada Evil Lauk tertawa. Coba kita dengarkan. Nah, seperti itu. Untuk kualitasnya pun terjamin nih, hasil suaranya itu tidak main-main di sound effect dari FreeSound ini ya. Kalian bisa downloadnya secara gratis di internet kalian pastinya, bukan di. Nah, website yang selanjutnya itu ada Zepsplats. Jadi website ini khusus untuk menyediakan sound effect ataupun musik tanpa royalti dan musik dengan royalti, ada semua di website ini. Oke, jadi ada beberapa jenis sound effect, dari mulai yang binatang, yang bunyi lonceng, ada yang suara fantasi, rumah sakit, suara industri, yang banyak sekali di sini disediakan suaranya, suara-suara sound effect yang bisa kalian gunakan ya. Suara alam, salju, wah banyak sekali. Kalian bisa download langsung di websitenya, namanya Zepsplats ya. Zepsplats. Nah, selanjutnya ini yang ketiga itu sangat saya rekomendasikan untuk kalian di Indonesia khususnya ya. Nah, website yang ketiga itu namanya My Instant. Jadi website ini khusus penyedia sound effect terbaru ya, yang sedang viral nih. Kaget. Ya, seperti websitenya Milia ya. Terus ada ini. Nah, untuk di My Instant ini downloadnya cukup simpel sekali. Kalian tinggal klik tulisannya ini ya. Kita klik. Terus kita bisa unduh MP3 ya. Nah, otomatis langsung keunduh guys ya. Nah, tentunya di website My Instant ini sangat rekomendasi untuk kalian yang ingin bergelut di dunia content reaction, karena ini sangat membantu sekali. Nggak cuma content reaction sih, konten semuanya konten ya. Nah, yang selanjutnya kalian bisa gunakan YouTube Library, karena ini khusus untuk penyedia sound effect tanpa royalti, bebas hak cipta. Ya, kalian bisa gunakan YouTube Library ini, bisa kalian temukan di YouTube Studio kalian. Nah, cara menemukan YouTube Library, kalian bisa klik bagian channel, kemudian kita ke klik studio. Oke, jika sudah muncul seperti ini, kalian langsung saja scroll ke bawah sampai kalian menemukan koleksi audio ya. Nah, di YouTube Library ini tersedia berbagai macam suara atau sound effect ya, yang bisa kamu gunakan, yang pastinya ini gratis ya. Kamu juga bisa mencari audio yang ingin kamu gunakan ya. Kemudian kamu bisa menggunakan musik yang ada di YouTube Library ini, dengan catatan kamu harus tahu nih musik mana yang harus disertakan lisensi, mana yang bebas kalian gunakan ya. Itu dia beberapa website yang bisa kamu gunakan untuk mendownload sound effect yang berkualitas dan sound effect yang tidak mainstream dan terbaru pastinya. Nah, semoga dapat bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian. Kalau ada unek-unek, tulis saja di kolom komentar.